Ja, tamassi tikilluarattoritsi unnuk manna saqqummiineq minutsit 20 tulliuttut missarpiaani ingerlasussaq peqataaffigisassat assigiinngitsorpassuartigut inuunerpit ingerlanerani allannguinissamut aqqutissatsialassuaq Ultima tusarfigisussaavat. Økosystemi pissuseqatigiit ataqatigiissut avatangiisaat tamarmik ataqatigiissaaqqissaarluakkat piffissami tulliuttumi tusarfigisassat Ultima annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aallartileruttorpoq. Kalaallisut saqqummiineq ingerlatissavarput. Taamaattumik illit kalaaliuguit kryptop silarsuani iseriartuaaleruttorlutit maannakkut periarfissatsialassuuvoq qanimut suleqatigaluta kryptop silarsuanut tipisiuilaarluta aallartissinnaanissaq. Taakku oqaatigeriarlugit siullermik eqqaasitsissutigissavara una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut isigineqartussaammat. Ataatsimilluunniit assigiinngitsutigut siammarterinikkut allatigulluunniit nittarsaassinermi aningaasaqarnermut attuumassuteqarsinnaasunik allagartaqanngilagut. Kisiannili ukiuni kingullerni sisamanngulersuni maannakkut qanimut suleqatigisat peqatigalugit ilikkakkat assigiinngitsut ilinnut ingerlateqqittussaassavagut. Taamaattumik kryptop silarsua iserfigilersimagukku ukiuni arlalippassuarni suleqatigisimasavut misilittagaqarluartut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik naatsorsuuteqarfigisaat kalaallisuunngorlugu maannakkut tusarfigisussanngorpoq. Suliffeqarfik eqqartorneqartoq Ultima ukiut arfineq-pingasunnguliivissut matuma siorna aallartinneqarpoq. Suliffeqarfiillu taama pisoqaatigisut, isaasalerlugu taama pisoqaatigisut, taamatut ukioqalersimasut, taama takussaanngilluinnaqqissaarput kryptop silarsuani. Ataasiakkaannguupput Ultimalu taakkununnga ilaavoq. Taamaattumik atuisuusut 3 millionit tungaanut ingerlarsuleruttortoq piffissamilu kingullermi anguniakkat allanngortitereerlugit nutaat aallarteqqinnerata kingorna digitalimik aningaasaq pigineqartoq kikkunnut tamanut atorneqarsinnaasoq Ultima pilersinneqaruttorpoq. Toqqammaviusumik suliassat assigiinngitsorpassuit naammassineqarnikuupput. Taamaattumik ernumassutissaqanngilluinnarlutit piffissami tulliuttumi ukapaatsitaariassagaluaruit taamatut eqqarsarsimaguit uani periarfissaanngilluinnartutut oqaatigisariaqarparput. Assigiinngitsorpassuarnik takussutissat pigineqalernikuupput. Taamaattumik ukiut arfineq-pingasut suliffeqarfik pioreerluni ingerlaleruttortoq ukiorpassuarnilu atuuttuartussatut aaqqissuussileruttortoq pissuseqatigiit ataqatigiit torrallalluinnarlugit ingerlanneqartut. Kimimmi taava pilersinneqarpa? Pilersitsisuusoq Alex Reinhardt ukiorpassuarni misilittagaqartuuvoq, blockchainip silarsuani ilisimasaqarluartuuvoq, aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuulluni, assigiinngitsorpassuarnillu pilersitsisarnermigut, pilersitseqataasarnermigut, blockchainip silarsuani inuit nuimanerpaat qulit akornanni inissisimasuuvoq. Nammineerluni atuakkiaqarpoq aamma nittartagaq aqqutigalugu illit ullut tamarluinnaasa ilinniarfigisinnaasannik Ultimamik peqataaguit akiliuteqanngikkaluarlutit tassani assigiinngitsorpassuarnik sakkussanik pissarsisinnaavutit. Suliffeqarfillu Ultima pilersitsisualu inuppassuarnut soqutigineqartuuvoq. Ukioq 2023-mi kangiani Qiterlermi pisortaanerpassuit akornanni Alex Reinhardt sunniuteqarluarsimasutut akissarsitinneqarpoq. Taannalu peqqutaalluni assigiinngitsorpassuartigut quppersakkani nittartakkani iserfigineqarsinnaasuni Alex Reinhardt atia saqqumilaartuartuuvoq. Taamaattumik pissuseqatigiit ataqatigiissut pilersinneqarsimasoq Smart Blockchainitsinni uagut nammineerluta blockchainimik pigisatsinni allat blockchainit assiginagit Smart Blockchain pilersinneqarnikuuvoq. Tassani illit aningaasarsiorsinnaavutit, aningaasarterneq toqqorterisinnaavutit, nuannernerpaarlu aningaasaatitit tassani amerlatissarsinnaallugit. Avatangiisaat assigiinngitsut avataatungaani inissisimasut debitkorteqarnissamut periarfissaq maannakkut aamma nunatsinni tikittualeruttortoq siulliit. Ullualunnguit qaangiuppata naatsorsuutigissavarput kortissatut tigussagaat. Marketplacerput aallartereernikuuvoq, voucherit aallartereernikuupput, poolit assigiinngitsut maannakkut pigineqarput. Aprilillu ingerlanerani naatsorsuutigisinnaasagut tassaapput angalasinnaanissamut 90 procentia tikillugu sipaarfigisinnaasat piffissami tulliuttumi aallartikkumaartoq. Crowdfunding exchange-illu assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi Ultima inuit 100 millioninik atuisoqalernissamik tungaanut aqqutissaat titartoreersut maannakkullu Ultima 5000 dollarit missarpiaanni akeqartut piffissami tulliuttumi nalinga annertuumik sukkasuumillu qaffakkiartortussaavoq. Taannalu assigiinngitsorpassuartigut uagutsinnut periarfissatsialassuuvoq piffissami tulliuttumi Annaasaqaateqanngilluinnarlutit piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorfigisinnaasarpaat. Pulakattarsinnaavutit. Nutaajuguit ilisimasassarnik annerusumik piumasaqaateqanngilaq. Ikiortissaqarputit kalaallit amerliartuleruttorput. Ultimap torrallalluinnarlugu aaqqissuussinermini hyperdeflationary imatut paasillugu sukkasuumik Ultima tigussaasut annikilliartupiloortut. Amerlanerpaamik Ultima 100.000 pigineqarsinnaapput. Taannalu blockchainimut grammikkut aaqqereernikuuvoq amerlanerusunik Ultimanik pigisaqartoqarsinnaanngilaq. Maannakkullu Ultima anillatsinneqartarpoq agguaateqqitassanngorlugit 25-innaq Bitcoin erniinnannguaq assersuutigiumaarparput. 2023-mi qaammatialunnguit matuma siorna 50-it anillatsinneqartarnikuusut maannakkut 25-innarmut appartinneqarnikuupput. Taamaattumik ukiut tamarluinnaasa affaannanngortarfik takkuttarpoq. Taannalu affaannanngortarfik hyperdeflationary tokenitut inissisimanissaanut sukkasuumik annikilliartornissaa Ultima tigussaasut ikiliartupiloornissaa siunertaralugu aaqqissuussaavoq. 24-mi 25, 25-mi 12-iinnanngussapput, arfinillit, pingasut, ataaseq, affaq, ilaalu ilanngullugit, ukiuni tulliuttuni 20 missaani halvingi takkuttartussaalluni. Ultima ikiliartuinnavippata, atuisullu amerliartuinnavippata, siornatigut takuneqartareerpoq, Bitcoin aamma taamaappoq. Takuneqartareerpoq Ultimap nalinga sukkasuumik qaffakkiartornissaminut aqqutissaa maannakkut titartareernikuuvoq. Qaqugu aallartikkusuppit? Nalinga appasinnerpaaffiani aallartikkuit piffissaq tulliuttoq nalinga qaffakkiartornerani iluanaarutissat assigiinngitsorpassuit takkussuutileriarpata annertuumik pissarsiaqarfigisinnaanissaa naatsorsuutigisinnaavat. Naatsorsuutigissavallu kalaallit amerliartornitsinni ataqatigiilluta piffissami tulliuttumi kaammattoqatigiilluta ingerlalerutta sakkussat assigiinngitsorpassuit pissarsiarisinnaassagakkit. Assersuutigisassaq takoriartigu Bitcoini nunarsuatsinni kryptop silarsuaani tusaamaneqarnerpaat ilagivaat. Bitcoinimik oqaraangatta kalaallit immaqa arlaatigut qiiaamiallattarput assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfiginikuugamikku. Ultimalu taamaalisinnaanngilluinnarluni aaqqitaanikuuvoq. Maannakkorpiaq 5.000 dollarit missarpiaani akeqarpoq. Bitcoinilu maannakkut 70.000 dollarit tungaanut ingerlarsorpoq. Atuisuusut Bitcoinimi 50 millioniupput. Ultimamillu atuisuusut 3 millionit tungaanut ingerlarsorluta. 21 millionit amerlanerpaamik Bitcoin nunarsuatsinni pigineqarsinnaapput. Ultimalli 100.000-iinnaasussaallutik. Maannakkorpiaq ulluni 20 tulliuttut missaat ingerlaneranni Bitcoin halving takkunnissaata tungaanut Bitcoinit 900 anillatsinneqartarput atuisuusunut agguaqqitassanngorlugit. Ultimamili 25-innaapput. Bitcoin halvingia ukiut sisamakkuutaarpoq. Uagullu Ultimami ukioq ataasiinnaavoq halvingip sivisussusaa akunneranni. Taamaattumik sukkasuumik annertuumillu naatsorsuutigineqarpoq Ultima Bitcoinimut qanillattorumaartoq piffissap ingerlanerani Bitcoinip nalinga qummut qaangerumaaraa. Splitting eqqartortussaavarput Bitcoininillu nammineerluni sanaartussagaanni mining atorneqartarluni. Miningilu sanilliuteriarutsigu maannakkut Bitcoinerit minerinissaq imminut akilersinnaassappat suliffeqarfissuarmik annertuumik peqartariaqarput, tassaniittariaqarput qarasaasiarpassuit. Maannakkullu oqaatigineqartarpoq kingusinaarluni aallartissimagaanni taamaattunik aningaasartuuteqarnissaq imminut akilersinnaanngilluinnartoq. Uanili Ultima aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaanissat illit nammineerlutit ullut tamaasa atortakkat atorlugu, mobili atorlugu, smart walletsimik taaguuteqartinneqarpoq. Toortagannguamik peqarpoq ullut tamarluinnaasa pissarsiassanik tigusiffigisinnaasarnik. Qarasaasiarpassuit atornagit mobili ullut tamaasa atortakkat asserni itummappit qaani toortagannguaq tuullattaaginnarlugu aningaasarsiorfigisinnaasat qanormitaava aaqqissuussaasoq. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq splitting. Taamaattumik avatangiisinut mingutsitsisinnaanissaa annikinnerpaaffissaminiippoq. Bitcoin minerutinik peqassagaanni sarfamik nukippassuit atorlugit annertoorujussuarmik mingutsitsinermik kinguneqarsinnaasumik aatsaat aningaasarsiorsinnaavutit. Illilli mobili qaminngaagaluarpat sugaluarpalluunniit aningaasarsiornerit ingerlarusaaginnartussaavoq. Taamaattumik assigiinngissutaat taakku iserfigilaarlugit qanormitaava taanna periuseq splittingi pilersinneqarpa. Splitting pilersinneqarpoq liquidity poolimik taaneqartartut, tassalu illit aningaasanik naluttarfimmik taasinnaasatsinnik poolimut nakkartitsiguit piffissami tulliuttumi smart contractimik pilersitsiguit ullut tamarluinnaasa inuunerpit sinnera tamaat toortagaq toorlugu aningaasarsiutigisinnaasat pissarsiarissavat. Taannalu blockchainimi kisimiilluni aqunneqarpoq inunnik allanik sunnersimaneqarani. Taamaattumillu soqutiginaqqutaa piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat itummap eqqaani mobiilinnguaq tuullattaarlugu inuunerpit sinnera tamaat aningaasarsiorsinnaanerit maannakkut aallarteruttorpoq, aallartiaaruillu pissarsiassatit annertunerupput. Delegated liquidity pooli qanormitaava aaqqissuussaasoq? Atuisuusunik immerneqartussaavoq. Aningaasaq Ultima delegated liquidity poolimut nakkartikkukku naluttarfissuartut isigeriartigu. Tassunga nakkartikkukku piffissami tulliuttumi illit pilersuisutut delegated liquidity poolimut isigineqalertussaavutit. Taamaattumillu akerlianik ilinnut aningaasarsiutaasinnaanera ammartussaavoq, smart contractit pilersinneqarpata ullut tamaasa aningaasarsiorsinnaanerit ingerlassinnaavat. Delegated liquidity poolimut nakkartitsissagaanni maannakkut kuultit pisiarissallugit pitsaanerpaavoq. Kuultillu akii uani tamarmik takuneqarsinnaapput, splittilu tassalu piginneqataassut qanoq annertutigisoq pisiarissanerlugu illit nammineq aalajangertussaavat. Angineq pisiarigukku akissatit apeqqutaallutik sapinngisamik sukkanerusumik utertitsiartussaguit ilaartullattaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Mikinerpaaminngaanniit aallarteriarluni piffissami tulliuttumi amerlatsisarnissaa. Aningaasat nammineq sanaarisat ikeqqittarneratigut piffissami tulliuttumi Ultimamut utertitsissatit inuunerpit sinnera tamaat uteriartuaartussat iserfigilaassavagut. Maannakkorpiaq 25 anillatsinneqartarpata, maannakkut 22.000 sinnilaarlugit splittit pigineqartut, ullormut nuulit pingasut 11.18 Ultima pissarsiarineqartarpoq splittimik ataatsiminngaanniit. Taakkulu maannakkorpiaq Ultimap nalinga qaffasinnerulaannguaraluartoq kisianni 4.600 euromik akeqarsimasuuppat, ukiup ataatsip ingerlanerani 1.800 euro sinnilaarlugu utertereertussaavat. Eqqaamassavallu pisiarisat 2.200 euroqarmat. Taamaattumik piffissap ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamarluinnaasa utertinnissaat naatsorsuutigissavat. Taannalu peqquteqarpoq Ultimap nalinga qaffakkiartortillugu aningaasat tigusassatit ukiup ataatsip ingerlanerani amerlanerujussuusinnaammata. Saniatigullu kingusinnerulaartut tusagaqarfigissavat ullut tulliuttut qanoq marluk ilinnut pingaaruteqartiginera aallartilaassavagut. Taakkulu iserfiginissaannut kisitsisereqqilaariarluta. Aningaasat pissarsiarineqartartut ukiumut naatsorsorutsigit splitsi ataaseq pigigukku, qulillu pigigukkit, tassani takuneqarsinnaavoq piffissami tulliuttumi Ultimap nalinga qaffakkiartortillugu aningaasat utertissinnaasat amerlanerujussuusinnaammata. Taamaattumik 5.000 dollarit missaanni maannakkut naleqartoq ukiup ingerlanerani, qaammatialunnguit ingerlaneranni, sapaatip akunnialunnguit ingerlaneranni, ullualunnguit ingerlaneranni tassanngaannarsuaq nalittoriartornera aallartittussaavoq. Aallartiaaruit imminut akilersinnaanerpaavoq, splitsinillu amerlasuunik peqaruit aamma sukkanerusumik aningaasaatit utertikkiartorsinnaavatit. Ullut tulliuttut marluk cashbackimik akeqanngitsumik tunineqarsinnaanerit akiliutivit 60%-ia cashback pointinngorlugu utertissinnaavat. Ullut tulliuttut marluk qaangiuppata taakku 60%-it atorunnaarpata aningaasat utertissinnaasaraluatit ikiliartupiloortussaapput. Taamaattumik naatsorsuileruit Ajornaquteqanngitsumik nittartagarput atorlugu iseruit naatsorsuinerit ingerlassinnaavat. Aningaasaliisinnaassutsit splitsinik pigisaqassutsit aallaavigalugu piffissami tulliuttumi qanoq utertitsisinnaanerit naatsorsorsinnaassavat. Taakku saniatigut oqaatigereerparput suliffeqarfik ukiorpassuarni atajuartussatut aaqqissuussaanermigut inissereernikuuvoq. Assigiinngitsorpassuillu Altonimi allaqqasut naammasserikkat maannakkut amerlatsikkiartorput. Alloriarfiillu pingajuannut ikaarsaaleruttorpugut, halvingi pereernikuuvoq, måltida takkutereernikuupput, akitsorterussilluni periarfissaqarneq aallartittussaavoq. Debitkorti nunarsuarput tamakkerlugu siammarsarneqaleruttorpoq, kortimik allamik Taama pitsaatigisumik nassaassaqanngitsutut oqaatigereersinnaavat. CoinMarketCapimi akuerisaareerpugut desktop wallet aningaasivik illit nammineerlutit qarasaasiat atorlugu tassani aningaasiveqarsinnaanissamut periarfissaq ammarumaarpoq. Taakkulu saniatigut cold walletsimik taaneqartartut imatukanneq isikkoqarsinnaasoq illit aamma pigilersinnaavat. Attaveqanngilaq illit nammineq attaat attavimmut ikkukkukku aningaasivik taanna nikisinneqarsinnaavoq illit kisiat aqutassarissavat. Stakerisinnaanissamut periarfissaq aallartigilerpoq. Naatsorsuutigissavarput tamakku tamarmik aprilip ingerlanerani takkussuukkumaarmata. Ukioq naatinnagu Dubaimi eventeqartussaapput ullualunnguit qaangiuppata. Travel angalasinnaanissamut periarfissat, X, Ultimex, Ultima NFT, NFT Marketplace, niueqatigiittarfiit, fungible token atorlugit piffissami tulliuttumi aallartereertussat assigiinngitsorpassuupput. Sulilu suliffeqarfik isertuussanik ulikkaarpoq aallartilivissuni. Taamaattumik tusagassagut aprilip 13-iata tungaanut qilanaarluta utaqqiinnarpagut. Naatsorsuutigaarput toqqaannartumik malinnaasinnaajumaarluta qanimut suleqatigisagut svenskit amerlasoorpassuullu Dubaimiittussaapput. Taamaattumik ullormiit ullormut pisoqartillugu Dubaimiittoqarneraninngaanniit pissarsiarisinnaasagut sukkasoorujussuarmik nutaarsiassat pissarsiarissavagut. CoinMarketCapimi akuerisaareerpugut. Akuerisaanermita kingorna maannakkut anguniarneqartoq tassaavoq inissisimaffik nalunaarsuiffimmi CoinMarketCapi tassani pingaarnerpaatut 100, top 100 qummut taakkua akornanni inissinnissarput. Binancellu nalunaarsorneqarfiginissaa ukioq naatinnagu piffissami tulliuttumi naatsorsuutigissavarput anguniakkat pingaarnerpaat ingerlanneqarumaarput. Kryptop silarsua peqataaffigissagaanni eqqumaffissagut assigiinngitsut iserfigilaariartigit. Kryptop silarsua inuit 5 procent missaannaasut iluanaarfigalugu ingerlasarput. Taakkulu eqqaamasassaanni assigiinngitsunik peqarmat taakku iserfigilaassavagut. Siullertut, nalikinnerpaaffiani pisiguit maannakkullu Ultima ammut nalikinneroqqissinnaanissaa naatsorsuutigissanngilarput. Piffissamilu tulliuttumi uninngaterusaarsinnaavat nalittorpallu tunillugu. Piffissaq tulliuttoq aappaat iserfigeriarutsigu uninngatitserusaarit pingasoriaataanik allaat quleriaataat tikippagu aatsaat piffissami tulliuttumi tuniniaasinnaavutit. Ukiualunnguusinnaapput ukiut pingasut tikillugit. Pingajuattut nammineerlutit tokeninik annaasaqarnissat millisinniarlugu sanaartorujooruk. Maannakkullu splittingerput aqqutigalugu taamaasiorsinnaanissamut periarfissat ammavoq. Taamaalillutit annaasaqarsinnaanissamut periarfissaq annikinnerpaaffissaminiippoq. Sisamaattut qaqugukkulluunniit annaasaqarfippit nalaani, akisunerat nalaani pisiguit nalikinneranut tuniniaanaveersaarit. Taamaattumik killormut eqqarsarsinnaassuseqarneq, noqissinnaassuseqarneq piffissami tulliuttumi pingaaruteqarluinnaqqissaartuuvoq. Tallimaattullu qulaaniittut sisamat qaqugukkulluunniit unioqqutigisaannakkit. Taamaalillutit inuit 5 procentiusut akornanni kryptop silarsuani iluanaaruteqartuni akornanni inooqataalersinnaavutit piffissaq tulliuttoq annertuumik iluanaarfigalugu. Ultima inooriaatsimut assigiinngitsorpassuartigut piareersagaavoq. Assigiinngitsorpassuit takorloorsinnaasatit akikillillugit piffissami tulliuttumi nalingalu tamaat utertissinnaallugu periarfissaq atuutileruttorpoq. Taamaattumik 100 procent tikillugu cashbackersinnaanissamut periarfissaq qaangiutereeraluartoq maannakkut 60 procent cashbackersinnaanissamut periarfissarput piffissami tulliuttumi arfernata tungaanut periarfissaavoq. Taannalu imatut aaqqissuussaavoq. Splittimik kuultimik pisiguit ullut tamaasa inuunerpit sinnera tamaat toortagaq toorlugu pissarsiassat takkukkumaarput. Akiliutivillu 60 procentia cashback pointinngorlugu pissarsiarisussaavat. Taakkulu cashback points pissarsiarisatit voucherinut saniatigut akiliuteqanngikkaluarlutit toortagannguit toortalaarukkit kortimik immersinnaanerit assigiinngitsut periarfissat ammarsinnaavatit. Ullut tulliuttut taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaartuuvoq. Assersuutigeriartigu splitti iluitsoq basicimik taaneqartartoq 2200 euromik naleqarpat cashback pointinngorlugu pissarsiassatit 1320 cashback point pissarsiarissavat. Cashback pointilu ataaseq 1 euromik akeqarpoq. Akeqanngitsumik 1320 europ nalinganut tunineqartussaavutit. Taakkulu kortimut ikisussanngorukkit qaammatit tamaasa 110 eurokkaarlugit uterteqattaassavatit. Taakkulu periarfissat qanormita imaqarpat? 220 pisiarigukku, 200 pisiarineraninngaanniit cashback pointinngorlugu 132 utertissinnaavat ukiup ataatsip ingerlanerani tamaasa aningaasat taakku tigusinnaallugit. Periarfissat killeqanngiusarput. Nammineerlutit atuerusussutsit aallaavigalugu, aningaasaleerusussutsit aallaavigalugu, piffissami tulliuttumi annertuumik tuaviorteqarsinnaavutit ullut tulliuttut marluk atorluarukkit. Cashback pointimmi ukiup ataatsip ingerlanerani 2200 euro makilisimaguit 1320 euro utertereertussaavoq ukiup ataatsip ingerlanerani. Eqqaamassavallu ullut tamaasa toortakkaminngaanniit aningaasanik utertitassat suli amerlanerusut piffissami tulliuttumi utertissagakkit. Piffissaq tulliuttoq ullut marluk eqqarsarluaruit annertuumillu takorluugaqaruit Ultima aqqutigalugu takorluukkavit piviusunngortinnissinnaanissaanut aqqutissaq sivikitsunnguusinnaavoq atorluagassaavorlu. Taamaattumik pisiniarsinnaanermut innaallagissamut inimut attartornermut illup akilersorneranut ilai ilanngullugit tamarluinnaasa cashbackimut ikkussuukkaanni inuunerup sinnera tamaat aningaasartuutitaqanngitsumik inooriaaseqarneq Ultima aqqutigalugu periarfissaalluartuuvoq. Sunalu tamarmi aaqqissuulluariarpat piffissamilu tulliuttumi annertuumik iluanaarfigisinnaanera takorloorsinnaavat. Maannakkullu debitkorti nunatsinnut siulliit tikinnissaat qanillilluinnartut naatsorsuutigisinnaavarput. 10.000 dollarit tikillugu ullormut atuisinnaavutit. Korti nalinginnaasoq immaqa 5.000 kroner, 8.000 kroner missaannaaniippoq. Unali korti atorlugu 70.000 kroner ullormut atorsinnaavat. Taamaallaat immersinnaanissaanut periarfissat illit aningaasaleerusutut apeqqutaaginnarlugit. Assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi nunanut assigiinngitsunut tulluarsakkat Europami pingaartumik tulluarsakkat takkussuutileruttorput. Biilit orsersinnaanissaanut periarfissaq. Orsikkat, biilit orserukkit ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertissinnaallugu. Illu akilersorukku ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertissinnaallugu. Periarfissaq naaggaarsinnaassaviuk naatsorsuutiginngilara. Assigiinngitsorpassuillu takkutileriarpata piffissamilu tulliuttumi amerlatsikkiartortillugit nunatsinnilu siammarsaanerput annertusigaluttuinnartillugu nunatsinni atorsinnaassusaa IKEA allanullu assigiinngitsorpassuarnullu pisiniarsinnaanissamut periarfissagut aamma qaninnerulertussaapput. Taamaattumik utaqqinissamut annerusumik periarfissaqanngilagut. Taakku saniatigut Ultima siammarsarlugu ingerlatsiguit, Ultima Business annertoorujussuarmik iluanaarfigisinnaasat piffissami tulliuttumi peqataaffigisinnaavat. Suliffeqarfinni taamatut ingerlatseriaatsisuni ingerlasuni utertitsinissamut sukkanerpaamik aningaasat amerlanerpaat Ultima aqqutigalugu pissarsiarisinnaavatit. Assigiinngitsunik bonusinik peqarpoq, inuunerpillu sinnera tamaat Ultima aningaasanik utertitsiffissatut aningaasaliorfittut suleqatissarsiorluni innersuussinikkut annertoorujussuarmik pissarsiaqarfigisinnaasat maannakkut tusarfigivat. Taannartaalu soqutigigukku neriuppunga saaffiginnikkumaartutit. Suna tamarmi sukkasoorujussuarmik aaqqissuussaavoq, ajornanngitsuaqqamik kikkut tamarmik aallartissinnaapput. Atuisutut nalunaaruit akiliuteqaqqaartariaqanngilatit, suna tamaat iserfigisinnaalissavat. Atuisutut isumannaallisaaneq annertooq aqunneqarpoq, illit nammineerlutit matuersaatit assigiinngitsut ikkussorukkit 2FA-mik taaguuteqartinneqartut. Tassalu two factor authentication. Ikkukkukku licensi pisiarigukkit aningaasivik aasimagukku ullut tamarluinnaasa aningaasarsiornerit qanittuararsuupput. Taamaattumik maannakkut tusarfigisat Ultima piffissami tulliuttumi inuunerpit sinnera tamaat naatsorsuuteqarfigisinnaasarneq maannakkut tusarfigisaqarputit. Annaasassaqanngilagut, piffissami tulliuttumi annaasassatuarput tassaavoq utaqqiinnarutta nalingata aallasannissaata tungaanut annaasassagut tassani taamaallaat. Pissarsiffigisinnaanissaa ulluni tulliuttuni qaffasinnerussappat aallartiaaraanni tassa taanna pingaarnerpaaq. Taamaattumik uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit, suut linkit atorlugit immersuissanerlutit, suullu eqqumaffigissanerlugit. Immiussarluunniit ilinnut siammarneqarsimappat siammaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit ullut tulliuttut marluk ullumikkut pingasunngornermi Aprilip pingajuanni una immiunneqarpoq. Tallimanngorpat nalunaaqutaq unnukkut qulingiluanut nunatta nalunaaqutaa malillugu, Kitaata nalunaaqutaa malillugu unnukkut qulingiluanut 60% cashback atorunnaartussaavoq. Ernumassanngilatilli kingusinnerusukkut aallarteqqissinnaanissaa naatsorsuutigissagatsigu. Taamaattumik pingaaruteqarluinnaqqissaartoq tassaavoq aalajangiipallannissat aningaasaleerusussutsit aallaavigalugu ullormiit ullormut aningaasanik utertissinnaanerit qanoq sukkatigisumik illit nammineq aquttussaavat. Unnuk manna saqqummiinermut qujariarta immiussineq unitseriarlugu apeqqutit akissutaallu iserfigilaassavagut. Taamaattumik pingaaruteqartarpoq toqqaannartumik saqqummiinermi peqataalluni, Zoomimi peqataalluni pissarsiassat naggataatungaani immiussereernerup kingorna assigiinngitsualuppassuarnik takkuttoqarsinnaasarmat. Qujanarlu unnuk manna malinnaagavit.